Дьэ бу Хаҥалас улууһугар Өктөм селотугар кэллим. Манна ааспыкка аҕалан экспонаппын турбутум. Сотору муста 12 күнүгэр Саха сиригэр уонна Россияҕа космос күнэ бэлиэтэнэр. Ол иһин манна бу талааннаах оҕолорго бэйэм коллекциябын бу үһүс этээскэ туруорбутум. Онно эбии бу аҕалан туруордум. Онно баран иһэбин. Желаю вам доброго полета! Хорошо разлетела земля! Говорит Москва. Работают все радиостанции Советского Союза. Передаем сообщение ТАСС о первом в мире полете человека в космическое пространство. Оттон быйыл космос сыла диэн почти биллэриллиитэ 1961 сыллаахха Юрий Алексеевич Гагарин космоска таххыбыта. Ол 65 сылыгар аналлаах бу нэдиэлэ космос сыла диэн биллэриллэн турар. Мин манан дьарыктаммытым төрдүнчү сыл буолла. Урук оҕо-оҕо курдук значогу уонна бу маркалар мунньар этим. 55 сылтан ыла бу кинигэлэрин таххан барбыттара. Оһуо Силковскай геннэрэ. Онтон Королевтаах кула эрдэ сэрии инниттэн осена манан дьарыктаммыттар. Онтон Королев туохха түбэһэ хаалар буола репрессия даже бу Колымаа кэлэ сылдьар. Онтон өйдөөн аҕаланнар дьэ бу кини сайыннара бу билигин улахан сайдыы бардаа дии. Бу космос диэттэн хайдыы киһи аан дойду хайдыытын чыпчаала буолла дии. Онто бу манна мин көрдөрүбүнэн бу холобур механическай былыргы элективирити бар. Тугунан пружинана батарея тигини хуохобуттаатахына чаһы курдук былыргы бара буолаа дии. Үөһэ холобур электро хуох буоллаҕына кинилэр бу мана тохтууллар эбит. Хоруналлар эбит. Или боростой тугунан эмиэ хорунал. Бу даже үлэлиир. Мин маны бу туохха бар Звездный куоракка бара сылдьаммын күөскэ баар этэ. Ону миэхэ бу маны космонавтар илдьэ сылдьыбыттара үөһэ станция хоруналлар этэ диэбитин иһин ылбытын кимиэнин билбэппин буоллаа дии. Оннук. Уонна бу ВДНХ туохха сылдьыбытым 11 сыллаахха как раз космоска аналлаах мероприятие буолуттарыгар ону маннык календарь тылаабыттар. Бу, бу календарга бу барыта космос историята тыыс барыта баар. Москва бардым даҕаны үксүн кинигэни ыла сатыыбын. Бу кинигам тыыс барыта манна турар примерно 130 кинигэ. Гагарин бэйэтэ хоруйбут кинигэтэ, кэргэнэ хоруйбут кинигэтэ, ийэтэ хоруйбут кинигэтэ бу бааллар. Бу уонна этэрим курдук ханна тиийдим даҕаны бу этэгыл космос ойуулаах буолла диэбиккэ дылы бу бу маннык эмиэ коллекция ылабын 12 апреля 1961 год диэн бостуок. Бу буоллаҕына лампасия кэмпиэккэ аналлаан оҥорбуттар 65 сыллаахха. Ол иһин бу маны ылбытым. Бу радио хаҥарар этэ. Вот эмиэ Звездныйга сылдьан бүтүн күөскөттөн ханнык эрэ эмиэ космонавтар тутта сылдьыбыттар үһү. Батареянан барар. Уонна бу Саҥа дьылга Кремльгэ оҕолору мунньаллар дии Саҥа дьылга. Уол онно анааннар бу эмиэ 60 сыллаахха уже бу маннык космос ойуулаах эмиэ бу банкаларга кэмпиэттэр биэрбиттэр. Оннуттан бу испиискэни мен мунньабын Гагариҥҥа аналлаах. Гагарин туһунан вот примерно сүбэччэ испиискэлэр. Уонна бу түлпүөн автобусана бу көстөрүн курдук сиргэ түһээт даҕаны бу холкуоска тиийэн бу маннык түлпүөнүнэн Хрущеву кытта кэпсэппитэ. Бу основном Гагарин техникумҥа үөрэнэ сылдьан характеристиката онно үөрэммит аттестата вот көрүҥ курдук барыта биэһинэн бүтэрбит характеристиканы бу эмиэ үрдээх үчүгэйдик уопсайынан үчүгэй лүөччүн туһунан баҕалаан тоһоҕолоон эппиттэр. Бу манна буоллаҕына кини сүрдээх активист эбит труды резервы диэн Самараҕа летний училище үөрэнэ сылдьан капитан команда эбит. Уонна кинилэр тиийэннэр онно трудовой резервы күрэхтэһиитигэр бастааннар бу дипломнары баар. Уоннаттан активно комсомолец, ол иһин буоллаҕына бу почетная грамота СК балыкысыым ылбыт. Уонна оҕолор көрдүнэ диэмин дол кини маннык ручканы хоруйбут буолуохтаах диэн чэрниилээх билиҥҥи кини оҕолор улаханы билбэттэр даҕаны онон бу кини үөрэҕин көрдөрөр истиэндэ. Наман Гагариныттан эмиэ сэрии кэнниттэн улааппыт буола үрдээх ыарахан условияҕа улааппыта. Кини бэйэтэ суруйунан наһаа үрдүк үөрэххэ или лүчүк буоларга дьулуспатаам диэн, бу биһи семьяҕа алтыабыт оннугунан дьоммор көмөлөспүт киһи диэн бэйэтэ толкуйдаан алтыс кылааска үөрэххэ училищеҕа барбыта. Ону маамата, конечно, ыытымаары гыммыт. Ону аҕата көҥүллээн литейши үөрэҕэр киирбит. Литейши үөрэҕин бүтэрэн баран салгыы табаарыстарын кытта Самараҕа тиийэн летнай училищеҕа киирэр. Бастаан кулуупка сылдьар, парашютунан түһэр, онтон дьэ ол набор буолбутугар оччолорго ыччат барытаттан үөчү булумаҕырар, ону гынан дьэ ол училище онно үөрэнэр. Онтон дьэ ол сыыйа сайдан үлэчик буолан хоту баран сулууспалыыр. Москвага сулууспалыы сылдьан дьэ 60 сыллаахха космоска набор буолбутугар тиийэн доруобуйатын көрдөрөн икки ый быһа сылдьан сүүрбэ бастакы космонавтарга киирбит. Командование ВВС рекомендует первым для выполнения космического полета назначить старшего лейтенанта Гагарина Юрия Алексеевича. Юныгынан кини наамастыгынан космоска көппүтэ, ону космоска көтөрүөттэн, конечно, үрдэ элбэх версиялар бааллар. Кини көтү уһуохтаах Титов көтүөтэ диэн, или Багдаренко көтүөн сөп этэ, или Любов эмиэ баар этэ диэн. Ону ол түөрт киһини Королев хаалларан баран Гагарин көтөҕөн диэн кинини ыытар буоллаа дии. Желаю вам доброго полета! Гагарин бастаан көтөрүгэр просто скафандры кэтэрдэн бараннар ыыппыттар. СССР диэн суругу бу именно кини көтөн түһэн баран түспүт хааската. Онтон билин киинэ усталлары ро скафандры СССР диэн специально суруйбуттар диэн этэллэр. Онтон кэлин ол ити туоптаагын Буковскайда көтөллөр, конечно, уже специально скафандрыга суруйдахтара дии. Оннуттан мин, конечно, өйдөөн буоллаа дии. Оччолорго даже те 60 сылларга ген оскуола үөрэнэ сылдьан 12-лээх киһи буоллаам дии. Этэллэр это радионан. Дьоманан киэһэ аҕыс тоҕус чааска туох ракета барыаҕа, короче, уот курдук. Вот. Уну иннэммит тыыс тубар интернеттен тахаммыт, үөһэ дьэ хантайаммыт. Дьэ ким урук көрөр онну куоталаһаммыт көрөр буолар этибит. Дьонтон ким эмэ дьэ көрөн, уу барда диэн. Уну иннэммит кырдьык точка курдук уот барарын оччолорго көрөр этибит буоллаа дии. Уоннаттан бу манна хаама үөрбүтүм диэн американецтар ол ыйга түспүттэрин туһунан ити мэтээллэри ылбытым. Американецтары үрдээх күүскэ үөрэтэбин. Тэппитим курдук бу манна улахан академиктар суруйбут кинигэлэрэ онно кырдьык кинилэр ыйга 69 сыллаахха иккитэ тахха сылдьыбыттар. Сорохтор итэҕэйбэттэр быһыылаах этэ. Бастаан тиийэн түспүттэрин биһиэнэ оччо итэҕэйбэтэхтэрэ, билээҥи да итэҕэйбэттэр. Ол гынан бараттан кырдьык киһилэр иккитэ ракета ыытаннар үтүөһэ дьыбыттар. Буодуну түүрэппиттэр гынан кырдьык пока оҕордук киһи олорбута диэн ханан наада биллибэт уонна салгына суох буолан киһи олор условията суох. Ол гынан билигин туристическай бааза тутуохтарын баҕараллар. Ол туох буолан бу билигин саҥа туолан эрэр. Туристары ыытыахха диэн. Онунан примерно сэттэ киһи космоска таха сылдьыбыта ыйга тиийэ иликтэр. Сэттэ турист просто хаччы төлөөннөр, үрдэ улахан сумманы төлөөннөр космоска таха сылдьыбыттара. Онон дальнейшем бу күүскэ аһайыннаҕына хаччылаах киһи хаһан баҕарар космоска таххан үөһэттэн бу биһи дойдубутун көрүөн сөп. Тоҕо космос сайынна диир буоллахха, бу Советский Союз уонна Америка үрдээх күүскэ икки улахан конкуренция буолан бу космос бу примерно аҕыс сыл наһаа күүскэ хайдыбыта. Даже американецтар эти улахан ракеталар оҥороннор ыыталыы сылдьыбыттары примерно аҕыстыы тоҕустуу киһини олордоннор. Ол гынан баран тугулара шаттллара табыллыбатаҕа билэҕит. 86 сыллаахха эмиэ таххан иһин үнтү тэбиллэн алта астрона бэлбитэ. Онтон 2003 сыллаахха эмиэ сири хасты дэргиэн чуҥ примерно 15 сутка эргэмэн түһэн иһэн эмиэ эстэн эмиэ хэттэ астронавт өлөн турар. Онно биир ученица тетя даже үөһэ көтө сылдьан оҕолору үөрэтиэм диэн программалаах тахаммара үнтөтө эбилэн турар. Онтон американецтар улахан аракеталарын тохтотон тураллар. Үксүн биһини кытта Ити биһи союзпутун гында билин таханнар станцияларга үлэлииллэр. Станцияга примерно даже 10 12 киһи билигин олороннор хас эмэ ыйы ыйынан үлэлиэхтэрин сөп. Биһиттэн холуор Поляков диэн киһи балтыраах 10 14 ый көтөн турар. Уну бэйэ даҕан көрүн. Примерно 400-тэн тахха суукка балтараа сыл курдук даже көтө сылдьыбыта. Онон космоска хаамай улахан рекорд эмиэ биһи киһибит. Уонна хаамай элбэхтэ көппүт киһи эмиэ биһигиттэн сэттэ алтата да сэттэтэ да көппүт Кирикулев уонна Дожимников диэн бааллар эмиэ. Өйдөөн элбэхтэ. Тоҕо диэххэ программа эмис куларианлаҕына онно түргэнник көрөллөр эбит, уол көрөн бараннар хаамай еще бэлэмнээҕи ыланнар ыытан иһэллэр эбит. Сорохтор сэттэлиитэ дублердааман көппөккө хаалбыт дьоннор эмиэ бааллар. Онон итиннэ эмиэ хайдах табылыннаҕына эрэ көтөр курдуккун. Анда сүлүөчүк эрэ буоллахха киһи космоска көтөр буота билигин наука хайдан элбэх учуонайдар, быраастар, даже Тебелеев диэн урук быраас көтө сылдьыбыта дии. Билигин эмиэ оҕолордук элбэх инженердэр ылаһатыыллар. Ол иһин оҕолор үөрэннэ технический инженер, врач, ким барыта конкура аастаҕына көтүөхтүн сөп. Онон мин эмиэ биир маһаха космоска таххара буоллар диэммин баҕарабын. Уоннаттан хаамай улахан политическое событие бу хэтто местолаха буолан турар. Онон бары билэҕит программа диэн оҥоһуллубута. Союз Аполлон диэн. Вот. Именно икки держава космонавтара көтөн таханнар космоска уоса хараалга киирэннэр кыттан тураллар. Оннуттан биһиттэн Леонов уонна Кувасов көппүттэрэ уонна Америкаттан эмиэ ол үс космонавт таханнар биһи космонавтарбыт кинилэргэ киирбиттэрэ. Онтон үс чаас буолан манна Америка космонавтара эмиэ биһи кораблбытыгар киирэ сылдьыбыттара. Туну манна эмиэ арааһына версия баар этэ стыковкаланан баранна кыайан төттөрү таары сылдьыбатахтара диэн. Ол гынан онтон бу кинигэ суруйалларынан уонна ити омук кинигэтигэр көрдөххө бу программа толору буолбута диэн оҥордук. Бу маны үс сылы быһа бэлэмнээбиттэр. Ол иһин Кубасов уонна Леонов Америка баранна олорбуттар, үлэлээбиттэрэ, кинилэри кытта кэпсэппиттэрэ, иккиэн свободно английскайдыы кэпсэтэллэр буоллаа дии. Эдэр диэн уол маркаттан хаҥалаан уонна значоктан хаҥалаан мустубутум значок примерно бу 500 штука буолуо. Онтон марка буоллаан тахы марка тыстабата бар диэхпин сөп количествотын билбэппин. Ыла сэттэ сылтан ыла маркалар тыста бааллар. Онтон хаам улахан коллекция онтон миэнэ бу туох буолар. Конверт. Конверы буоллаан оттон урук наһаа күүскэ коллекционерда мунньаллар этэ. Уну холобур бу тахыбыт кэмбиэр миэхэттэн барыта баар диэхпин сөп. Советскай кэмнээҕи аҕыс сүүчэгэ кэмбиэр бу маннык тыыс да барыта паапкалаахтар. Подробно космос историятын кэпсиир бу кэмбиэр буолар. Уонна омук кэнин наһаа мунньа сатаабаппын, тоҕо диэхэ омук кэнин мунньарга да уустук уонна билигин примерно Россияҕа биһиэхэ 120-чэ космонавт баар. Онтон омук дойдуларыгар примерно барыларын Индияны, Кытайы, Американы аахта хаһаарта 500-тэн тахха космонавт баар буолуо. Онон билигин аан дойду хэттэ үчүкэ космонавт баар диэмин этиэхпин сөп. Да, Михаил Егорович, приветствуем вас. Здорово. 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 Бүгүн Знаменитай, знаменитай туохпут те музейбыт. Коллекциябын. Коллекцияң. Туробутум үннөр оннуттан бүгүн бу эби кырытык дьаарыстаан эбиэрдим. Былыргы туохтар бу биһин аас ыллааҕыҥын. Бу олох чааһына кэм биэрдэ, бу сүрдээх редкэй кэм биэрдэ. Вот коллекционердарга буолла дии. Ну, бу Комаров эҥкине баар эҥин хатты Бу улан дьиннээх бу фабрикаттан оҥоһуллар кэмбиэрдэр буолла. Бу маны хайдайан булбуккуну? Ото мен Москваҕа күрэхтэһиигэ бардахпына коллекционердары кытта көрсүһэбит. Онон тон булаҕын дии. Бу холор була туох бар дии бу филиппинский эҥин да? Дьэ, шүдүклэри булу Туохтар туох кенне ди Мадагаскар эн кеннер хаандааны манны көрбөтөм Бу бу Америка космонавта кыдьык ыйга жутты да бу марта сурулла сылдьар. Сурулла сылдьар дии. Онтон дьиҥинэ эттэххэ буоллаҕына биһиги дьоҕурдаах оҕолор кытта үлэлиибит. Талааннаах оҕолор кытта. Ону биир талаан буоллаҕына бастыҥ көстөөһүнэ туохтан буолар. Талааннаах дьоннор ону-маны хомуйаллар. Ол хомуйааһыннарын киһи өйдүөн бу дьиҥнээхтик талааннаах киһи буолар. Холор буоллаҕына бу манна фалеристика, филателистика, туох баар өттүн барытын буоллаҕына бу Михаил Егорович хомуйан, ол аата буоллаҕына кини айылҕаттан бэйэтэ талааннаах, улахан дьоҕурдаах киһитин көрдөрөр. Бу улахан туох характеристика буолар. Барыта бииргэ түмсэн туох история буолан таххар. Оччоҕуна киһи билиэн бу дьиҥнээхтик туох үлэ барбытын. Оны ити мин оҕо сылдьан өйдүүбүн хайдах биһиэ буоллаҕына Валерий Федорович Быковскай кэлэ сылдьыбытын. Дьэ ол кинигэ бу бар мин маны эйиэхэ ылан биэриэм. Быковскай как раз саха сиригэр кэлэ сылдьыбытын. Валерий Федорович Быковскай хетте күн манна харыйа сылдьыбыта. Ону буоллаҕына хас биирдии хахайрын оҕото ол сыллардааҕы буоллаҕына бу кинигэни билэр, көрбүтэ. Мин оҕо сылдьаммын наһаа астынан көрөр этим, хайдах бу маннык улуу дьоннор кэлэн наһаа хайрыыр сылдьаллар диэн. Ону буоллаҕына бу кинигэ үчүгэй баҕайытык көстөн турар ол тугун ол туһунан. Аны биһи буоллаахан көрдөхпүтүнэ манна холобур буоллаҕына бу бэйэтин аһа үчүгэй кырыһыбай киһи туох үөрэ-көтө сылдьар ол курдук буоллаҕына биһиги улаханнык манна бырааһынньыктаабыттар дьоннор бартын кини көрбүт фестиваль ыыппыттар балыктаабыт уонна бу дьоннору кытта көрсүбүт Чиряевы кытта турар Уон Овчинникова. Овчинникова бу бары биллиилээх биһи дьоннорбут кинилэр халайааччыларбыт Гавриил Иосифовичтаах үс сааһа булбут ааспыт былырыындан уонна үчүгэйдик бу үөрэн көтөн тураллар дьонно. Кини буолла Чернышевскайга кэлэ сылдьыбыта, Мирнэй оройуонунан Мэҥэ Хаҥаласка тахха сылдьыбыта. 1906 сыллаахха быһыылаатык хайын. Кэргэнин кытта Валентина диэн кэргэнин кытта кэлэ сылдьыбыта. Оттон кинилэр дьиҥинэ эттэххэ элбэхтик били үөрэммит, элбэҕи көрбүт буоланнар, улахан миссиялаах дьон буолан отой уһулуччу уонна киһиэхэ үчүгэй сыһыаннаах буолаллар, тоҕо диэтэххинэ бэйэлэрэ били аан дойду таһымнаах дьон буолар. Онон боростуой токкуйдаабаттар, кинилэр хайдыылаахтар, кинилэр буоллаҕына биһи дойдубутун көрдөрө сылдьар дьон буоллахтар. Онон биһи киэҥ туттабыт, туохтуубут, онон отой туспа били дьиҥинэ эттэххэ небожителлэр дииллэр. Ол курдук дьиҥинэн дьиҥнээх чахчы буоллаҕына халлаан куйаарын билбит көрбүт дьон буолар. Оҕо сылдьаммын буолла бастакы кылааска учууталбыт ыйытар оҕолортон тугу баҕараҕытый диэн. Ону биир оҕо буоллаҕына үчүгэй туран эппитэ. Мин космонавт буолуохпун диэн. Ону мин наһаа дьиибэргээбитим. Туох киһи буоллаҕына дьоҕурдаах, кыахтаах тугу буоллаҕына кини туохтан космонавт буолуон сөбүй диэн. Бу маннык ыраах болоробут биһиги хайдах кини буолуой дии саныыр этим. Уонна ону буоллаҕына дьикти баҕайытык дьэ итиэххэ сөптө буолар эбит диэн сөҕөр Һөҕөн буллаан токкуйдаабытым. Ону буоллааны мииттэн ыйыппыттар, эн туох буолуоххун баараа. Ону мин учуонай буолуохпун баара. Онон оннук диэбиппит диэбит диэбиппэр бары һөхпүттэрэ. Ол тугуй диэн учуонай диэн. Мин спортивной школаны бүтэрбит буоламмын барыттан хайаан тустуук буолуохтаахпыт уонна хайаан хэбэскэй успуордун мастер буолуохтаахпыт диэн. Онтон биһиэхэ конечно математикаҕа, физикаҕа үчүгэй оҕолор бааллар этэ. Вот, оҕолор бары инженер буолбуттара. Инженер диэн уосайна специальный ылыахха наада. Ол космонавт диэнтэн билигин үлэчи буолбут киһиттэ хараабыла халайар буолаат. А билигин наук научный үлэлииллэр. Ол иһин үчүгэй оҕолор врачтар, инженердэр, улахан техническэй үлэһиттэр бу космоска сүрдээх наадалар. Онон бу именно Малая академия сүрдээх улахан тугу стимулы биэриэ. Уонна мантан оҕолор дьарсаайдыахтара. Эпкэттиҥ ити космическай туох буоллаҕына инженернай токкуйдааһын чыпчаала буолар. Уонна ону таһынан буоллаҕына оҕолор илиилэринэн үлэлээннэр бу космическай проекттарга кытыннахтарына хайдыылара наһаа күүһүрэр түргэтиир. Инньэ гынан дьиҥнээхтик били инженерия өттүгэр хайдан барыахтарын сөп үчүгэй буолла университеттарга киирэннэр биһи дойдубутугар туһалаах дьон буолуохта. То диэххэ инженердэр илииннэн оҥороннор үлэлииллэр уонна кинилэр боппуруос ыйыппаттар бу кыаллар кыаллыбат кинилэр хайда оҥоруохха сөбүй диэн. Инньэ гынаннар биһи хайдыы барар. Биһиэхэ буоллаҕына дьоҕус билим академиятыгар бэйэбит буоллаҕына олохтообут бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ити космоһынан дьарыгырыахтаахпыт диэн улаханнык уруккуттан этэн турар. Ол буоллаҕына хуолунан биһи бараммы билигин улахан проекттардаахпыт космоска ыганнах. Ол курдук биһи оҕолор бэһис кылаастан үөрэнэннэр, үлэлээннэр бэйэлэрэ космическай аппарат оҥордулар. Инньэ гынан онтукпутун таһаардыбыт. Ону таһынан ыһылга биһи хаста даҕаны инженернай курстары ыытабыт. Манна космическай проекттарга аналлаах. Билигин буоллаҕына биһиги туох воздушнай инженерная школа диэн ыыта сылдьабыт улахан конкурс. Манна буоллаҕына биһиэхэ тоҕус арааһына команда сылдьар республика араас оройуоннар эмиэ бааллар оҕолор. Бэйэлэрэ буоллаҕына ракета оҥороннор ыыттылар. Ол ракета иһигэр кыра космическай буоллаҕына спутник курдук баар. Онтуката үөһэ таххан буоллаҕына парашют быһыытынан аллара түһүөхтээх уонна өссө буоллаҕына бэйэтэ даннайдары ыытыахтаах. Ону барытын телеметриятын өйүн көрөллөр, туохтууллар, үөрэтэллэр. Барыта биһиэхэ үчүгэй баҕайы онно оҥоһулла турар. Ону билигин баны көрдөхтөрүнэ кинилэр дьиҥнээхтик бу остуоруйатын барытын билиэхтэрин сөп. Тоҕо диэтэххинэ бу космос буоллаҕына бары биһи дойдубут туоҕа буолар. Кыаҕа, баайа уонна буоллаҕына историятын хаама хүрүн буоллаҕына чыпчаала диэн этиэххэ сөп. Мин бэйэм буоллаҕына манна Циолковскай аатынан космическая академия бар. Онно буоллаҕына чилиэнэбин уонна бу хахайырнааҥҥы бөлөҕүм буолла халайааччытабын. Биһи буоллаҕына бу мунньустабыт, элбэх космическай проекттары хайыннара сатыыбыт. Манна дойдубут буоллаҕына илин өттүгэр улахан наадалаах. Тоҕо диэтэххинэ хирбит улахан эбит. Ону үөрэтэргэ, чинчийэргэ космос куйаарыгар таххыахха наада уонна ону таххан көрүөххэ, үөрэтиэххэ наада. Ол курдук биһи оҕолор бу буоллаҕына, бу кыһын буоллаҕына тугу ыйыттыбыт бастакы спутникпытын оҥороннор, бу бээлэр оҕолор токкуйдаан оҥорбуттар, ис өттүн барытын, полезная нагрузкатын, уонна ну буоллаҕына тестированиетын барытын ыытаннар 5 сыллаах улахан үлэ кэнниттэн онтон спутник билигин үөһэ көтө сылдьар. Хэттаҥар километр секунду айанныыр. Бастакы космическая скороһынан 14 төгүл буолла биһиннэн көтөн ааһар күҥҥэ. Инньэ гынан буоллаҕына буганна 500 километрдаах эргэдьэ үрдээхтик буоллаҕына итигинэн ааһар күн аайы. Онтон биһиги буоллаҕына тугулабыт сигнал, ол сигнал ыламмыт буоллаҕына көрөбүт, үөрэтэбит, онно өссө таһаараммыт программируйдуубут. Космос иһин биир чугас билигин носителлэрбит элбээн иһэллэр. Ону таһынан буоллаҕына улахан улахан проектар үөскээтилэр. Ол курдук буоллаҕына биһи доҕордуу буолла Кытайбытыгар эмиэ улаханнык хайдыы бара турар билигин. Оҕуруу Кытайга буолла бэйэлэрэ спутник ыыталлар хайнаантан эҥин. Онтуктара буоллаҕына ото күүстээхтик үлэлии тураллар. Индиябыт эмиэ хайдан бара турар. Он инньэ гынан буоллаҕына билигин космоһынан дьарыгырар дойдулар элбэхтэр. Элбэхтэр. 14 дойду дьарыктанар. Япония эмиэ күүскэ дьарыктанар. Индияны дьадьыҥы диир этибит. Индия билэн эмиэ түөрт иһигэр баар. Америкада башы төс сүүччэкэ спутниктаахтар. Билиҥҥи атлы аан дойду буола космос туһунан санаатаҕына Гагарина саныыр. Кини буоллаҕына хайдах үөрэ турарын, хайдах кини хааман иһэрин, биһиэ буоллаҕына бу маннык чулуу киһилээхпит диэн буоллаҕына аан дойду киэҥ туттар. Уонна ону таһынан итиэххэ сөп хайдах кини кырыһыба, үчүгэй дьону тардар киһитин. Инньэ гынан буоллаҕына биһиги бу таба тайананнар Сергей Королев булан кинини анаабыта хаамай сөптөөх эбит. Сүүбэһи сүйэ хаамай чулуу киһитэ. Аан дойду барыта Гагарин билэр. Уонна холобур оҥостоллор, киниэхэ айдар оҕолор майгынныы сатыыллар. Бу космос диэн саама хайдыы чыпчаала буолла дии. Ол иһин мин специально мунньубут коллекциям бу именно манна кэлэн дьарыктанар, манна кэлэн үөрэнэр оҕолор үөрэттинэр диэн уонна үчүгэй специалиста буоланнар хаҕаттан хаһан эмэ үчүгэй инженердэр космоска тахыахтар диэн мин маны бу туохха Малый академия наук бэлэхтиибин. Мин буоллаҕына бу Билим дьоҕус академия аатыттан ректора буоларым быһыытынан улаханнык Михаил Егоровичка махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ кини үөһэ астуккары муспут бээтин аамай таптыыр, хүрээҕэр киэҥ туттар тугун коллекциятын биһиэ бэлэхтээбитигэр. Тоҕо диэтэххинэ оҕолор маны көрөннөр улаханнык хайдыахтара, үөрүөхтэрэ, көтүөхтэрэ. Ону таһынан буоллаҕына бу хайдах элбэҕи дьон оҥорбутун, кинилэргэ буоллаҕына иннигэр олорбут улуу чулуу инженердэр, учуонайдар үлэлэрин көрдөрөр коллекция буолар. Онон таһынан космос барыта хайда турар. Инньэ гынан биһи коллекциябыт улаатан иһиэҕэ дии саныыбын. Уонна онон таһынан дьиҥнээхтик бу музей курдук оҥоруохпутун наада. Маны официальнайдык буоллаҕына аат уол биэрэммит. Уонна онтон музейнай реестргэ киирэммит биһиги онтукпутун киэҥ туттар хаха иһигэр биллиилээх туох выставка иһирин оҥоруохпутун наада манна. Махтал ыытта. Онон совместно дьүөлэлиибит. Үлэлиэххэ наада. Мин үөрэбин эрэ.